Pini ladak Bru Riso Sarpo Karcho Amei, mei kachari pon mei phu kehai, lapen lam kuru, lun kuru, lapen kethe keding, kadokave atum aphanta neli ahin pen, ba Karbi Honghari Amei ahoi pensi nangtum aphan kadokave aphanta chorolo. Neli ahin pen lapu-an kethan thekji neli lapu damde. Tebonsetame labangso alam kethanji ke, ilitum Karbi Anglong, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Karbi Honghari Tiripi Amei phu Sar Jensing Ronghang, alangliphansi nelitum jongponlo, puvoiphit setame, alangli hadak West along setame, thik ilitum dak keklem ason nangthaksi, Ru Rangsina Sarpo Karcho Amei hadak kadokave apotsi alangli ladak ke nangchetongdun un-edetlo. Halabangso alam neliphansi nangpulo, nangli setame Central Committee along ke nangli ta apu dokoklo apot. Apot nangli ke hadak men nangli methang constituencies lo, ba dak Central Committee along ta nangli apu dokoklo apot nangli le tum kachoklo pusi neliphan nangtoidunlo, nangthanlo. Tebonsetame neli ahin pen kethan thek-oji neli pu damde. Lapen akechokche kelele ke nanglitumsi neliphan diyaji pusi diya chohanglo. Lapen nelitum setame nanglitum along nangkecharlidunji aphansi nelitum pini labangso asai dak nangpilangso an piponlo. Lasi ahoklo, Ru Rangsina Sarpo pulote komatlo pulotangte lake kadokave nanglitum sar bisar atum ta chini. La pulotangte iphu Ru Rangsina Sarpo mate lun atiri, lam atiri, tomo atiri abangphu lo. Lapen adhek atum neliphan nang-arju, Ru Rangsina Sarpo ke kopi akur lo. Lasi neli ahin atum, nelitum kamatha dam, mate nelitum kachini dam ateng, ba akesar sar atum nangkethan ateng pulotangte, Ru Rangsina Sarpo ke akur ave pu ta than. Ru Rangsina Arnam atum ke akur chinine ke. Akur do puvoiphit setame nelitum ke akur chinine. Hemphu, Mukrang, Rasinja, lata Arnam lo puvoiphit setame Sot Recho. Sot Recho asoma penang apotsi alanglitum aphan ke pini arnisi akur ta chinine. Tebonsetame Ru Rangsina Sarpo ke kithi adim ta chinine. Lapen amen kevang ta kali, kithi ta kali, halabangso ahut. Lasi hala pirthe nanghache plok pen, pirthe nangkim nangrangdet pen, arpan sirkep, arjon sirkep kar dak pirthe nangkimdet, nanghachedet pen aphi khei dolo, khei ko-an dolo setame, labangso apirthe, labangso apirve along ke bang akhei saidela. Halaso ahut ke Nepali dolo, Gorkha dolo, Adivasi dolo, pirthe ajati dopiklo, setame alanglitum abang ke kedo ketha rengdok rengni si do. Lasi neli la-an kecheng pen kejut neli than-et thekthe, lasi Ru Rangsina Sarpo alamo labang ke lalo. Ru Rangsina Sarpo. Hako pirthe kangduk ahut sopirbi athak parok ahom dum dove Gorkha Nepali akhei rengdok rengni pensi pirthe mindar dodunbomlo. Lapuson ahut Karbi Karbak aso ke purthimi kedodun dokhei kesung nai kali. Karbi Karbak aso lun ave, tomo ave, bisar kedar ave. Lapuson ahut Karbi akhei keso pen avur akrem pen kithi, abui abui kethu ke-oi angkrin anghong pensi donanglo. Pirthe athak ke hi-i daini atumsi rongling rong-ur rongphur ur-ur. Bang ahom aso, parok aso, dum dove aso, Gorkha Nepali akhei ke thidet ingbodet, thidet ingbodet takun vo-ak bitu ingthansi karhi karje lun ave tomo ave. Sita chipik jokplot chiplong joktak dodunme thakdunme. Karbi aso ke kesung keboi pen ningrijo ningrihai anpin. Pirthe mena kangdok ahut Karbi Karbak aso kesung keboi pen kaningri kaninglak dakrai kali ta langti le hangta thak abang ave, langmang le hangta thak abang ave. Arnam pharo aphan hovang chohangsi pangting phathe-ang bomlo. Karbi Karbak aso kesung alam sining angsong pen Songsa Recho nanglang dun parlibak si matha dinglo. Karbi Karbak aso kesung keboi alam chinisi Songsar Recho alam arnam pharo pen chongmai dolinlo. Karbi Karbak aso kesung keboi pen kepajokji aphan pura Songsar Recho asopo akebisi aphan pirthe athak nangtoilo. Songsar Recho asopo Rangsina aphan chinine. Ako ke Arleng Sar-eng pu pusi chinichok. Ru Rangsina pirthe nangkesun ahut Sing Mirjeng pen Long Mirjeng mutiti aphan ari asangho chevanlo. Rangsina Sarpo pirthe nangkesun cheng adim ke Nokbare alongri Telehor aroi Sangtimili adim henlo. Hako ahut monit kithi arpum telong pen kachevan ahor sikrok aphansi Telehor pulo. Telong ahor pensi Telehor aphidu Telehor Langso pulo. Chinthong longri Langpampi amang Karbi Karbak aso riso ejang atum do-an ningkan isi pen eboi lunkan kachipate dobom. Lapuson ajo Rangsina Sarpo aphan Sing Mirjeng pen Long Mirjeng mutiti atum arni ponlo. Ru Rangsina Sarpo pulo, neke nangdunver un-elo. Sar-eng Sarru phu phumen pulo apor tanglo. Mirjeng mutiti lapen Longbi Chidu jirchikle aphan le manpeng pen archo ponlok pu than pare tekangsi Tisso Rongvang the-ang Thunthele apor thevin thevan amat abang theklongledetlo. Ru Rangsina Sarpo ke mahang kethek ta kali, lapen kithi ta kali, apotsi tirim tiram ta kali, lapen kithi kejang kali, apotsi tirim tiram ta kali, lahelo volosar bilosar pen adang adi pisi ardom nangji. Tirim tiram mate jongrokso asonte vopi thakpi pensi ingduk nangji. Puthot Sing Mirjeng pen Long Mirjeng mutiti lapen Longbi Chidu jirchikle aphan pinkhat pinlar tekang, pame bidi sore tekang pul, budi sore tekangsi pulo. Mo pirthe kangtang mindar kangtang sitame volosar bilosar pen sipong pen rumar pen nangpharcho bomlonang. Lasi neli kachini aphan ke la-an avelo. Lasi ahoklo lahai ilitum non kevangji ove kimi atum aphan sitame non lapuson ta thaksi kethan ponbom nangji. Lapen labangso Ru Rangsina Sarpo ladak ketok ateng pen konane akechokche akele do pulote ilitum lasi daksi chepakeng seroi ponnang pusi nanglitum aphan choningri lo pen neli lamthe laphansi ington-iklo, kardom.